Аефир аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Иахьатәи ҳдырраҭара ахацҳаркуеит ари амчыбжь азы имҩаԥысыз ахҭыс хадала. Февраль 18 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба усутә визитла Урыстәылатәи Афедерациа даҭааит. Имҩаԥысит Урыстәыла Ахада Владимир Путини Рауль Ҳаџьымбеи реиԥылара. Уи аҿы ҩ-ҳәынҭқаррак рнапхгаҩцәа рзааҭгылеит Аԥсни Урыстәылеи аусеицуразы рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра иаҵанакуа азҵаатәқәа жәпакы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылоит Урыстәыла иеиуеиԥшым аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Урҭ аиԥыларақәа рҿы ирзааҭгылеит еицаҳзеиԥшу азҵаатәқәа. Ҳкорреспондент Сима Аргәынԥҳа иахылшьаалоит Москватәи аиԥыларақәа рылҵшәа. Владимир Путин иколлега Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Ново-Огариово. Аиԥылараҿы Урыстәыла Ахада иҳәеит ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара аекономикеи ашәарҭадареи аусхкқәа рҿы аусеицура алҵшәа аманы аҿиара ишаҿу. Владимир Путин инаҵшьны иҳәеит Аԥсни Урыстәылеи иҷыдоу аимадарақәа шрыбжьоу. Ҳаԥхьаҟагьы урҭ аихаҳара роуп ҳәа агәра шиго азгәеиҭеит. У нас и договорно-правовая база становится более основательной, и практическое взаимодействие развивается практически по всем направлениям в сфере экономики, в сфере безопасности. Объём наших отношений достаточно большой, я имею в виду его разносторонний характер. И, конечно, очень рад возможности с вами поговорить по всему комплексу этих вопросов. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи реиԥылара ашьҭахь аиҭакрақәа рацәаны ишыҟалаз. Иҳәеит аиқәшаҳаҭра хада ҳәа ақәызҵо аусқәа жәпак нап шрылаку. Аекономикеи ашәарҭадареи асоциалтә усхкқәа рызҵаарақәа рыҳасабра ишаҿу азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Рауль Ҳаџьымба агәыӷра ааирԥшит ҳтәылақәа рыбжьара аусеицура иҵегь аҽарӷәӷәап ҳәа. С момента последней встречи произошло значительное количество перемен в взаимоотношениях наших стран. Подписано ряд секторальных договоров в развитии основного договора. Есть вопросы, которые решаются по теме безопасности, вопросы экономики, вопросы социального характера. Сегодня уже практически начался процесс повышения пенсий граждан Российской Федерации, проживающих на территории Абхазии. Есть уже соответствующие работы и в части, касающейся Министерства культуры, взаимоотношений органов внутренних дел. Я думаю, что это развитие должно быть интенсивным и получит дальнейшее подкрепление. Анаҩс ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара еицәажәон амасса-информациатә хархәагақәа рхаҭарнакцәа рыда. Аиԥылара мҩаԥысуан 40 минуҭ иреиҳаны. Уи аихшьаалақәа ҟаҵо Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аиԥылараҿы ҳтәыла аекономикатә ҭагылазаашьа, асоциалтә ҿиара, аихамҩатә хәдақәҵа, аҳәынҭқарратә ҳәаа ахысра арманшәалара уҳәа еицаҳзыфеидоу азҵаарақәа ишрылацәажәоз. Рауль Џьумка-иԥа, иарбан зҵаарақәоу Урыстәыла Ахадеи шәареи шәеиԥылараҿы шәызлацәажәоз? Ихадароуп ҳәа даараӡа иахьа иаҳаԥхьаӡо аекономикатә ҭагылазаашьа, афинанстә цхыраара, ашәарҭадаратә азҵаарақәа. Арҭ азҵаарақәа рыӡбара ҳаҿуижьҭеи акыр ҵуеит, аха алҵшәақәа иахьа ҳа ишаҳҭаху макьана иҟам. Аха Урыстәыла ацхыраарала иҳалшоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иаарласны абарҭ азҵаарақәа ҳажәлар ҳҿаԥхьа иқәдыргыло рыӡбара. Аха уи иаанагаӡом Урыстәыла мацара ҳақәгәыӷны ҳхы ныҟәаҳгап ҳәа. Иаҭахуп ҳара ҳаԥхӡашала, ҳара ҳџьабаала, ҳара иҳауа амал уаҩҵас ҳажәлар рҟынӡа инаӡартә еиԥш аҟаҵара. Ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара аимадарақәа иҟоу Владимир Путин хәшьарас иаиҭои? Иара ҳара ҳаиқәшаҳаҭраан ишану астратегиатә ҟазшьа аҵаны ада даҽакала уахәаԥшыртә еиԥш иҟаӡам. Убыс ауп иаргьы дшахәаԥшуа, ҳацхраауеит Урыстәыла аҳәынҭқарра, иара иарбанзаалак аусура, Урыстәыла иаҭахуп гәык-ԥсыкала Аԥсынра ишьақәгыларц, уаҩҵас аҳәынҭқарра ахырҽра иоурц азыҳәан, сгәы иаанагоит, ҳарҭгьы абри амҩа уаҩҵас ҳазқәу алҵшәақәа иаарласны иааҳарԥшып. Аԥсны Ахада Москва иҟазаара аамҭа иалагӡаны деиԥылеит Урыстәыла афымцамч аминистр Александр Новак. Аиԥылараҿы ирылацәажәон ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара аенергетика аусхк аҿы аусеицура азҵаатәқәа. Рауль Ҳаџьымба Александр Новак иҭабуп ҳәа иеиҳәеит атәыла аҩныҵҟа афымцамч азы иҟалаз ауадаҩрақәа раԥыхраҿы ацхыраара ахьыҟарҵаз азы. Аиԥылараҿы зыӡбахә ҳәаз хаҭалатәи ашьаҿақәеи азҵаарақәеи ртәы иалацәажәараны иҟоуп Урыстәыла аекономика аминистрреи Амшын Еиқәа афымцамчи аҩганктәи аиԥыларақәа ҳәаақәа ирҭагӡаны. Иара убас Рауль Ҳаџьымба деиԥылеит Урыстәыла Ахада ицхырааҩ Владислав Сурков. Хаҭалатәи реиҿцәажәараҿы иазааҭгылан анаҩстәи аимадарақәа рырӷәӷәаразы азҵаатәқәа. Аԥсны Ахада ишазгәеиҭаз ала, Урыстәыла азыхиоуп аусхкқәа зегь рыла аусеицура. Сима Аргәын, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Амчыбжь ахҳәааҿы еиҭашәгәалаҳаршәоит ари амчыбжь азы аҭыԥ змаз ахҭысқәа. Февраль 15 рзы 27 шықәса ҵит Асовет ар Афганистан иалыргеижьҭеи. Есышықәса ари амш аҽны Аԥснытәи аибашьцәа аинтернационалистцәа ашәҭқәа шьҭарҵоит Аԥсны жәлар реибашьраан фырхаҵарала иҭахаз Аҟәатәи рбаҟеи идырым асолдаҭ ибаҟеи рымҵан. Афганистан иҟаз ахацәа ирымаз арратә ԥышәа акыр ихәарҭахеит ақырҭқәа еибашьрала Аԥсны ианақәла, дара иаадырԥшуан агәымшәареи афырхаҵареи. Аԥснынтәи Афганистантәи аибашьра иалахәын 300-ҩык инарыцны, иҭахаз 15-ҩык, рахьтә 13-ҩык иранашьан Аеҵәа ҟаԥшь аорден. Иахьа Аԥсны инхоит 150-ҩык аибашьцәа аинтернационалистцәа. Февраль 15 рзы НАТО алаларазы Қырҭтәыла иамоу ахықәкы ҳтәылазы ашәарҭара ацуп. Абас иҳәеит Аԥсны ашәарҭадара ахеилак амаӡаныҟәгаҩ Мухамед Килба, НАТО аспециалистцәа маи мзазы Қырҭтәыла арбџьармчқәа рахьтә ротак азыҟаҵара иалагоит ҳәа аҩада Атлантикатәи аблок амаӡаныҟәгаҩ хада иҟаиҵаз аҳәамҭа дахцәажәо. Уи игәаанагарала, абри аҭагылазаашьаҿы ҳтәыла зыхьчо, уи акәша-мыкәша аҭышәныртәаларазы агәыӷра узҭо акәны иҟоуп Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара анапы зҵаҩыз аидгылареи астратегиатә усеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра. Ишдыру еиԥш, аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны аԥҵара азгәаҭоуп Аԥсни Урыстәылеи еидҵоу арратә клуб, иҳәеит Мухамед Килба Спутник иаиҭаз аинтервиу аҟны. Февраль 15 рзы Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа тәанчахәыла реиқәыршәаразы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра аратификациа азура инамаданы Урыстәыла атәанчаратә фонд 2015 шықәсазтәи атәанчахәы аиҭаԥхьаӡара мҩаԥнагеит. Уи иазоужьу аԥара инхарҭәааны Аԥсныҟа иаашьҭуп. Атәанчахәы аиҭаԥхьаӡара азгәаҭаны февраль 18 инаркны атәыла аҵәахырҭатә банкқәа рыкәшақәа рҿы уи рызшәара иалагеит. Абжьаратә ҵараиурҭақәа рыҟны акарантин ахьрылаҳәаз инамаданы, февраль 15 инаркны аҵаратә процесс аиҭакрақәа алагалоуп. Ашкол хәыҷқәа ааԥынтәи рыԥсшьарамшқәа аԥыхуп. Уи инаҷыданы аҵара шықәс еиҭа мчыбжьык аццоуп. Абри атәы иҳәеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Иара убас иазгәеиҭеит ирыдыркылаз ақәҵара ахәыҷқәа апрограмма иахьӡартә еиԥш аҭагылазаашьа шырнаҭо, ахәыҷқәа ашкол бжьамыжькәа иныҟәалар алҵшәа шеиӷьхо. Аха убри аан Гал араион ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы акарантин иаццоуп. Абри аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит Гал араион ахада Тимур Надараиа имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Араион аҿы иҟоу аҭагылазаашьа ҳасаб азуны ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы февраль 25-нӡа акарантин аҿҳәара иацҵатәуп ҳәа азырыԥхьаӡеит. Февраль 15 рзы ҳаҳҭнықалақь асимвол хада агерб аимак ахылҿиааит. Ақалақьтә еизара адепутатцәа реилатәараҿы ирыдыргалаз авариант ҿыц рыдрымкылеит. Аԥснытәи аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Аббас Ариан аҳҭнықалақь ахада рахь ашәҟәы наишьҭит, Аҟәа ақалақь асимвол хада агерб агәҭынчымра шизцәырнаго, уи иану асимволқәа ақьырсиантә цәаҩа ахьрымам азы. Уаҟа иазгәаҭан убасгьы асимволика аԥсахра хымԥадатәны ишыҟоу, иара аԥсуа ҭоурыхи ақьырсианреи аныԥшыр шахәҭоу. Убри инамаданы аҳҭнықалақь асахьаҭыхҩы хада адҵа иҭан уи азҵаара ҭиҵаарц азы. Уи иалҵшәахеит Руслан Габлиа иҟаиҵаз азгәаҭарақәеи агерб авариант ҿыци. Автор адепутатцәа ргәаанагара дақәшаҳаҭым. Руслан Габлиа иажәақәа рыла, иара ивариант раԥхьаӡа иргыланы ҳақалақь аҭоурых иашьашәалоуп. Ақьырсиантә мотивқәа еиҳа аԥыжәара рымоуп ҳәа акритикцәа ирҳәо аҵаҵӷәы даны иԥхьаӡоит. Ақалақьтә еизара ахантәаҩы иҳәеит, макьаназы уаанӡа иҟаз агерб шаанхо, аха иҵегьы авариант ҿыцқәа рыдыргалар, урҭгьы хымԥада ишрыхәаԥшуа. Февраль 16 рзы атәыла апрокурор хада идҵаҟаҵарала Аҟәа ақалақь апрокурорс дҟаҵоуп Руслан Ҭырқьба, уаанӡа ақалақь апрокурор инапынҵақәа назыгӡоз. Февраль 16 рзы ихыркәшан ашьапылампылтә еиҿкаара КОНИФА Аԥсны имҩаԥнаго ачемпионат алоготип аԥҵаразы ирылаҳәаз аицлабра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономиказы арҵаҩы Ираклиа Ачерқьезиа иусумҭа алкаауп. Ишдыру еиԥш, ФИФА иалам амилаҭтә шьапылампылтә командақәа рыбжьара аицлабра мҩаԥысраны иҟоуп Аԥсны маи 28 инаркны июнь 6-нӡа. Ачемпионат алоготип аԥҵара рхы аладырхәит 100-ҩык инарзынаԥшуа. Акомиссиа ҷыда раԥхьа ԥшьусумҭак алырхит. Анаҩс иреиӷьыз аусумҭа алхын Аԥсны ашьапылампылтә афедерациа асаит аҿы имҩаԥгаз абжьыҭирала. Февраль 16 рзы аекономика аминистрраҿы имҩаԥысит аинвестициатә программа анагӡаразы аицлабратә комиссиа аҩбатәи аилатәара. Уа ирыхәаԥшит аиҭашьақәыргылара зҭаху аобиектқәа рсиа. Аекономика аминистрраҿы иаԥҵоу аконкурстә комиссиа иалоуп аекономика аминистрра аспециалистцәа, аҳәынҭқарра ахада ихаҭарнак, жәлар реизара адепутатцәа. Акомиссиа анапхгара аиҭоит аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ Ахра Арысҭаа. Иара акомиссиа алахәылацәа еидырдырит аиҭашьақәыргыларазы иқәыргылоу алотқәа. Акомиссиа аҩбатәи аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәан зеиҭашьақәыргылара аҭаху аобиектқәа 20 рсиа. Дара зегьы атәыла араионқәа хәба рҿы аӡымҩангагақәа рыԥсахра иадҳәалоуп. Урҭ ирҭахуп акапиталтә ремонт. Иҳәатәуп аицлабраҿы ишьақәдыргыло Шәача аекспертиза иахысыз алотқәа. Аицлабра анрылаҳәаз нахыс аиҭашьақәыргыларатә усқәа рахь азлымҳара аадырԥшит аргыларатә организациақәа 16. Иааизакны шықәсык аҩныҵҟа ԥшь-миллиардк инацны иазоужьуп аинвестициатә программа анагӡара. Февраль 16 рзы имҩаԥысит Аҟәатәи ақалақьтә алхырҭатә комиссиа аилатәара. Уи аҟны Аслан Дочиа далырхит акомиссиа ахантәаҩыс, Иулиа Гәымба уи ихаҭыԥуаҩыс, Мадона Кәыҵниа маӡаныҟәгаҩыс. Ахала анапхгараҭара аусбарҭақәа рахь алхрақәа мҩаԥгахоит апрель 3 рзы аокругқәа 26 рыҟны. Февраль 16 инаркны ареспубликатәи аҭыԥантәи аҵакы змоу амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара иалагеит. Ари аус аҟны рхы иадырхәоит Урыстәыла аинвестициатә программала иааиҳауеи Аԥсны абиуџьети рԥарақәа. Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳаблаҿ аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз ҳџьынџьуаҩ Баҳадыр Баӷба иҵху амҩа аиҭашьақәыргыларазы рхы иадырхәеит Урыстәыла аинвестициатә программала иҳауеи абиуџьеттәи ԥарақәа. Урҭ ирыбзоураны Агәыӡерантәи амшын ахь ацара-аара акыр иманшәалахоит. Драндантәи амҩа аиҭашьақәыргыларатә наплакы аусзуҩцәа убасгьы идрыцқьеит амшын ахықә. Иара убас нап адыркит Ҷанба ихьӡ зху амҩа аиҭашьақәыргылара. Амҩаду акапиталтә ремонт мҩаԥыргоит 2016 шықәса рзы иазгәаҭоу Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны. Раԥхьа ишьақәыргылаз апроект-сметатә шәҟәы инақәыршәаны урҭ аусурақәа рынагӡара иақәхарџьтәуп 20 миллион мааҭ иреиҳаны. Аус зыруадаҩу иреиуоуп акаҭран еиқәырҵаанӡа адгьыл идҵоу акоммуникациақәа рыԥсахреи иахьаауеи аремонт рзуреи. Иара убасгьы иҟаҵан аҩарқәа зҭысуа ажрақәа. Уаанӡа иҟаз ракәзар, 3000 кубометр еиҳаны анышә рҭыгоуп. Ари амҩа аремонт азырмуижьҭеи 25 шықәса иреиҳауп. Уажәазы аусурақәа зегьы шьақәыргылоу аграфик иақәшәо иааиуеит. Амҩа аура 4 километрак иҟоуп, иара 6 метрак аҭбаара аиоуеит, акаҭран аҿыгҳара акәзар, 7 сантиметрак ҟалоит. Акаҭран ақәҵара иалагоит апрель мзазы. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, амшқәа шыбзиоу ицар, аусурақәа зегьы ҳазҭоу ашықәс маи мза анҵәамҭанӡа ихыркәшахоит. Аԥсны асоциал-економикатә аҿиаразы акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны амҩа реиҭашьақәыргылара иалагеит Тҟәарчал ақалақь аҿгьы. Аплан аҿы иарбоуп ақалақь амҩадуқәа ԥшьба. Гәлиа, Нарҭаа, Аԥсилаа, Арӡынба ихьӡ зху амҩа хадақәа мышқәак раԥхьа реиҭашьақәыргылара иалагеит. Аремонттә усурақәа мҩаԥнагоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥснымҩа. Аусурақәа рымҩаԥысшьа ахылаԥшра арҭоит араион ахадара. Иара убас Тҟәарчал араион ахада иазгәалҭеит, амҩадуқәа рҿы иргылахо алашарбагақәеи имҩаԥгахо егьырҭ аусурақәеи араион абиуџьет аҟынтәи аԥара шахыԥхьаӡалахо атәы. Февраль 17 рзы имаҷуи абжьаратәи абизнес знапы алаку аусгылаҩцәа имҩаԥыргеит аизара. Хадаратәла уи азкын Аԥсны апарламент аҿы ааигәа ирыдыркылаз иназыҵоу ашәахтәқәазы азакәан ҿыц. Ари азакәан адкылара ауп изхылҿиааз аусгылаҩцәа рассоциациагьы аԥҵара. Шәҩык инарзынаԥшуа еиуеиԥшым ахеилакқәеи ахәаахәҭра маҷ знапы алакуи алацәажәеит азакәан русура анырра шанатә атәы. Аусгылаҩцәа изларыԥхьаӡала, азакәан ибзиан аус адулам, уи аиқәыршәараан дара ргәаанагара хырҩаҭан ҳәа. Ассоциациа ахантәаҩы Роман Качараа излеиԥхьаӡала, ҳтәылаҿы аусгылаҩцәа рҭагылазаашьақәа еиҳагьы еицәахеит иназыҵоу ашәахтәқәазы азакәан анырдыркыла ашьҭахь. Аизара ахыркәшамҭаз аусгылаҩцәа ирыӡбеит азакәан иадҳәало ргәынамӡарақәа ахьаадырԥшуа ашәҟәы аздырхиарц, насгьы уи дәықәырҵарц аҳәынҭқарра ахадеи жәлар реизареи рахь. Февраль 17 рзы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра авакцинақәа рсиахь иалаҵоуп ахәшә ҿыц Гексаксим. Ари авакцина ахәыҷқәа ирыларҵоит ф-чымазара хкык рцәыхьчаразы. Ахәшә раԥхьатәи апартиа Аԥсныҟа иааргеит Жәларбжьаратәи аиҿкаара ЮНИСЕФ агәыҳалалратә проект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ахәшә Гексаксим рхы иадырхәоит астолбняк, амҳәаршәаа, агепатит Б, аполиомиелит, аинфекциа Б ҳәа изышьҭоу раанкыларазы. Ахәшә аус адулоуп афранцызтә фармацевттә еилахәыраҿ. 2012 шықәсазы Европатәи Аидгылаҿ ахаҭабзиара асертификат аиуит. Иара убас авакцина ибзиоуп ҳәа ахнаҳәааит агәабзиарахьчара адунеи зегьтәи аиҿкаара. ЮНИСЕФ ахаҭарнак ахәшә ҿыц ртәы рзеиҭеиҳәеит, идирбеит ахәыҷтәы аҳақьымцәеи амедеишьцәеи. Гексаксим ахәыҷқәа ирыларҵалоит ишьақәыргылоу амзар инақәыршәаны. Февраль 18 рзы Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы дырзааҭгылеит Москваҟа иусутә визит алҵшәақәа. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб апресс-конференциаҿы иҳәеит Москва иҟазаара иалагӡаны инаигӡаз аусқәа ртәы. Артур Амқәаб иажәақәа рыла, зегь реиҳа ихадаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини реиԥылара азыҟаҵара акәын. Анаҩс Аԥсны афымца лашаразы иҟаз ауадаҩрақәа раԥырҟәҟәаразы Урыстәыла аиҳабыраҿы имҩаԥигаз аиԥыларақәа. Урҭ ирылҵшәахеит февраль 16 инаркны аамҭа-аамҭала афымца арцәара иахьаҟәыҵыз. Шьҭарнахыс Џьвартәи аӡеизгарҭа Егрытәи афымца астанциа иазхаша аӡы ҭалаанӡа афымцамчы Урыстәылантәи иҳаулоит. Убри аан иазгәеиҭеит уи ахә ауааԥсыра рзы ишышьҭымҵуа, уаанӡа еиԥш 40 капеи ишаԥсоу. Аԥыза-министр иара убасгьы иазгәеиҭеит ареспублика аенергетика акризис алгара алзыршо амҩақәа рыԥшаара ргәы ишҭоу. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб ажурналистцәа ирҭаз егьырҭ азҵаарақәагьы рҭак ҟаиҵеит. Февраль 18 инаркны 25 нызқьҩык инарзынаԥшуа Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа атәанчахәы шьҭыхижьҭеи ирызшәамыз ирзацҵо шықәсыки ҩымзтәи ртәы аԥара рыҭара иалагеит. 2015 шықәса апрель мзазы Урыстәылеи Аԥсни асоциалтә еиқәыршәаразы рминистррақәа рнапы аҵарҩит аиқәшаҳаҭра Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа тәанчахәыла реиқәыршәаразы. Ҳазну ашықәс ианвар мзазы уи аиқәшаҳаҭра амчра аиуит. Иааидкыланы абжьаратә тәанчахәы Урыстәыла Алатәытәи афедералтә округ аҟны ирзыршәо абжьаратә тәанчахәы 10 179 мааҭ 65 капеи иаҟарахароуп. Урыстәыла атәылауаа тәанчахәыла реиқәыршәаразы аиқәшаҳаҭра амчра 2016 шықәса ианвар мзазы ишаиузгьы, аԥарақәа ирыцырҵоит 2015 шықәса ианвар 1 инаркны. Февраль 19 рзы агәабзиарахьчара аминистррацәа ирылацәажәеит Аԥсны атәылауааи Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рахь рышьҭра аимҳәа ачымазара амҽхак ҭбаамхарц азы еиҿкааз аусқәа уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Зчымазара Аԥсны ирзымхәышәтәуа ауаа Урыстәылаҟа рдәықәҵара азҵаара еснагь ауадаҩрақәа цәырнагон. Шьҭарнахыс ареспубликаҿы иҟалоит ззанааҭ бзианы издыруа аҳақьымцәа. Убасгьы ишьақәырӷәӷәоуп араҟа измыхәо ауаа ахьырышьҭоу Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рысиа, иҳәеит аминистр Анзор Гов. Анзор Гов убасгьы иазгәеиҭеит аимҳәа ачымазара злаҽны иҟаз рхыԥхьаӡара акыр ишмаҷхаз. Абасала ибеиан иалаҳкааз ари амчыбжьазтәи ажәабжьқәа. Уажә ҳаиасып ҳтема хадахьы. Аботаникатә баҳча аусзуҩцәа ааԥын ааира аҽазыҟарҵоит. Аҵла рмахәҭақәа еилырхуеит, ршьапқәа рбаҳауеит, аҵиаа ҿыцқәа еиҭарҳауеит. Абаҳчаҿы изызҳауа еиуеиԥшым аконтинентқәа рҟынтәи иаагоу, зԥыхьашәара уадаҩу, акыр шықәса зхыҵуа аҵлақәеи аҵиаақәеи ахьынӡеиқәырхо, иара иааизакны аботаникатә баҳча иахьазы аҭагылазаашьа зеиԥшроу атәы алацәажәаразы ҳдырраҭарахь ааԥхьара иаҳҭеит Аԥсны анаукақәа ракадемиа иатәу аботаникатә институт аиҳабы Едуард Гәыбас. Бзиала шәаабеит. Бзиара жәба. Едуард Шамил-иԥа, дырраҭарак ала аботаникатә баҳча апроблемақәа зегь ҳазырмылацәажәаргьы, маҷк иадамхаргьы шәырзааҭгылар ҳҭахын, иахьазы абаҳча аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Убас уҳәар ҟалоит, иахьазы абаҳча аҭагылазаашьа ицәгьам ҳәа ҳҳәаратәы. Аӡынра ааиаанӡа ҳҽазыҟаҳҵеит, аӡынра ԥырха дук ҳнаҭт ҳәа ҳзыҳәом. Аҵаа ззымчҳауаз аҵиаақәа заа иҭаҳәҳәаны иҟаҳҵеит, ԥырхага дук ҳнамҭаӡеит. Ну, абанан хәыҷык иԥырхагахеит, аха абанан уи ихуҵәоит, нас ахҵәарах бзианы иаунашьҭуеит. Егьирахь зегь рыла шәманшәалоуп. Егьирахь зегь рыла ҳманшәалоуп. Насгьы абри даараӡа ахьҭа зымчҳауаз ҳарҭ атеплицаҿы уахь инаганы, хазы иҭаҳәҳәаны, хазы иҭаҳәҳәаны иҳамоуп, уа аԥхара амоуп, значит. Уажә ааигәа ҳҭыхратә гәыԥ ыҟан аботаникатә баҳчаҿы, ҳаицахәаԥшып урҭ иҳаздырхиаз анҵамҭа. Амра ашәахәақәа ирыцны ирҽоурышьҭуеит ашәаԥыџьаԥгьы, уи уныруеит аботаникатә баҳча уанҭало нахыс. Иҟалаз аԥхарақәа ирыбзоураны ашәҭра иалагеит заатәи аҵиаақәа. Аҟәатәи аботаникатә баҳчаҿы изгоуп иуникалтәу асубтропикатә ҵиаахкқәа, хыԥхьаӡарала 5000 иреиҳаны. Урҭ рахьтә иҟоуп есышықәса ҿыц аиҭаҳара зҭаху. Уажәы аботаникатә институт аусзуҩцәа ааԥынтәи ашәҭқәа реиҭаҳара иаҿуп. Иҟоуп зхала зхы цәырызгазгьы. Уже начали после зимы подниматься многолетники. Это гимерокалисы сортовые. У нас в довоенное время, в советский период, была самая лучшая коллекция гимерокалисов, или гибридные лилейники, по-другому называется, в бывшем Советском Союзе. Но, к сожалению, большая часть коллекции была потеряна в период Отечественной войны. И вот сейчас вот мы только-только восстанавливаем. Аботаникатә институт ашәҭқәа рааӡара аҟәша аиҳабы Ирина Папазиан 30 шықәса ҵуеит ашәҭқәа ҭылҵаауеижьҭеи. Лара ибзианы илдыруеит еиуеиԥшым ашықәс аамҭақәа рзы ишәҭуа аҵиаақәа. Сейчас начинают цвести весенние луковичные культуры. Это нарциссы, крокусы, фиалки, тюльпаны сейчас начинаются, примулы начинаются. А чуть позже их сменят уже древесно-кустарниковые цветущие растения. Это камелия японская, листопадные магнолии, которые, к сожалению, ошибочно называют тюльпанным деревом. Они цветут без листьев. Тюльпанное дерево совершенно другое отдельное растение. Они цветут без листьев, на голых ветвях, очень красивыми, крупными, разной окраской, разной формы цветами. Ирина иазгәалҭоит аҵиаақәа рҟынтә ишыҟоу иуникалтәу. Урҭ араатәи аҳауа цәгьала ирнаалоит, еизҳауеит, иҿиоит. Гедихиум, это тропическое растение, нигде, кроме своей природной климатической зоны, то есть тропиков, в субтропиках, по крайней мере, в известных нам источниках, не указано, что оно может существовать длительное время в открытом грунте, то есть вне помещения, прямо вот так вот, посаженное просто в землю, что называется. А вот у нас более 30 лет растет в открытом грунте, цвело очень красиво, дало семена это растение. Из семян уже получено потомство, и тоже уже вот не первую зиму прекрасно переживает, несмотря на то, что вот были похолодания. Ианвар мзазы иҟаз ахьҭақәа аҵиаақәа бзианы ирхыргеит. Аинститут аусзуҩцәа аӡын аламҭалаз дара еилыхны аус рыдырулахьан. Иахәҭаз ҭаҳәҳәан, аҵаргәақәа рыҭан. Аамҭалатәи аԥхара аҵиаақәа ирԥырхагам, рыхтрагьы макьана заацәоуп, лҳәоит аинститут аусзуҩ. Аԥсабара ааԥын ааира иазыԥшуп, аԥхара иацааиуеит абаҳча асасцәагьы. Иҳаҩсыз ашықәсазы аботаникатә баҳча иаҭааит 600 000-ҩык инарзынаԥшуа аԥсшьаҩцәа. Ари хыԥхьаӡарала акырӡа ирацәоуп егьырҭ ашықәсқәа раасҭа. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аботаникатә баҳча аусура аҳәаа ақәызҵо аҵарауаа реиԥш, амаҵ азызуагьы ыҟоуп. Абри аганахьала изеиԥшроузеи шәҭагылазаашьа? Ишәымоума афинанстә цхыраара аҳәынҭқарра аҟынтәи? Насгьы аусзуҩцәа уалафахәыс ироуазеи? Хымԥада, ацхыраара ҳамоуп. Абри абыржәы ицәажәоз, ари Лан Турчинская ҳәа дыҟан. Абри абасҟак еиҿкааны аибашьра ҟалаанӡа абри ҳара ҳботаникатә баҳча адунеи иахаҵәахьан. Германиа имҩаԥысуан абарҭ ашәҭқәа дырбара, аботаникатә баҳча аицлабра рыман. Убра ҳарҭ ахьтәы медаль аагеит усҟан. Абри ҳботаникатә баҳча уамак идуӡӡам, ара ф-гектарк роуп иҟоу, дендропарк аламҵакәа. Адендропарк аҿы уа 45 ыҟоуп. Аха абри убасҟак уникалтәуп ҳәа иԥхьаӡоуп, адунеи аҿы даараӡа издыруа рацәоуп. Насгьы абра иаҵшьны исҳәарц исҭаху, абри СССР аԥсы анҭаз, 200 ботаникатә баҳча ыҟан. Убарҭ рҿынтә ҳарҭ ахәбатәи аԥхьагылаҩцәа рыгәҭаны ҳаҟан, убасҟак еиҿкааны иаан. Иахьагьы ҳацәгьамкәа ҳаауеит, убри ишәҳәаз, значит, ацхыраара ыҟоума, имҳа, хымԥада иҟоуп, аҳәынҭқар, значит, даараӡа иахылаԥшуеит, сынтәа 50% иацырҵеит ҳаулафахәы, аха уи сара, значит, ирацәоуп ҳәа сызҳәом, избанзар апрофессор, значит, иусумҭа мызкы 6000 уи рацәаӡам. Егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа инеиҿурԥшуагьы рацәаӡам, аха иахьа нас уи иацлеит даҽа 50%. Абра хәыҷык рыцҳарас иҟоу, абри сара схаан аҵара аспирантурагьы ҳҽаназаҳкуаз ҳанҭалоз, усҟан агәыҳәра ду ҳаман. Иахьа ус гәыҳәра дула иааиуеит ҳәа ҳазҳәом, аҵар хәыҷык абизнес иахьа рхы хоуп. Ну, аҵара зҵо ҳамбо, уажәы ааҩык аспирантура иҭоуп. Урҭгьы сынтәа ироуа аҟәыршьқәа, абри астипендиа уаанӡа 1000 мааҭ аан, уажәы 3000, уигьы даараӡа аҳәынҭқар ацклаԥшра ҳәа иаҳԥхьаӡоит. Уи рацәаӡам, уигьы амоу, аиаша сҳәоит, аха, значит, Аԥсны аҭагылазаашьа зеиԥшроу ала, уигьы цхыраара дууп ҳәа иаҳԥхьаӡоит. Ишаҳдыруа еиԥш, аботаникатә баҳча ааԥын инаркны ҭагаланынӡа аԥсшьацәа ҭаауеит, аха аӷьырак аԥхын иақәшәоит. Сынтәа абаҳча алагала зеиԥшрааз ашықәсқәа иҽҳарԥшуазар? Ну, сынтәа иаҳа хәыҷык ауаа рацәан. Абра исҳәарц исҭаху, абри Аԥсны иаҭаауаз уаанӡа ауаа атәым ҳәынҭқарратә аҵарауаа, ауаа дуқәа убас рҳәон, аҳәаа ианаахыҵлакгьы иџьашьаны ирбон, Аԥсны зегьы ботаникатә баҳчоуп ҳәа убас изуҳәаратәы ауп. Избанзар, убасҟак ашәаԥыџьаԥ ԥшӡоуп, убасҟак аԥсабара ԥшӡоуп. Абыржәы риҵа ицаны иааз, уажәы Аҟәа аботаникатә баҳча, ну, уа иубо рацәоуп, гәаҳәарала, значит, знык днеихьазар, аҩынтә раан дымнеир ҟалап. Ус сара агәаанагара сымоуп, избанзар, уи аҿы даараӡа иҵегьы еиқәыршәатәуп. Абри ҳахныҟәо ҳарҭ атәым ҳәынҭқарраҿы уа иубоит, абри аботаникатә баҳчақәа гармониала еиқәыршәоуп. Уа иубоит аԥсаатәқәа рацәаӡаны, значит, урҭ абри аҩны акәтқәа шырааӡо еиԥш, аботаникатә баҳча уанҭалалакгьы, абас, значит, иуԥылоит, абаҳча аҩныҵҟа аԥсаатә уԥылоит, убри убасҟак иԥшӡоуп, убыс, ахәыҷқәа рыманы, ранацәа, рабацәа рыманы аботаникатә баҳча убра, сара избеит убри Англиа, значит, уи агәыҳәара ду наҭоит. Уаанӡа ҳарҭ еиҿкаара ҳамам, аиаша сҳәоит, уи уа нас аҟәрышьқәа маҷымкәа иаҭахуп, уи нас уи ҳгәы иҭоуп ус аиқәыршәара, аха уи Аԥсны хәыҷык имариам. Имариам убас аиҿкаара. Егьыс сынтәа ҵыԥх аасҭа еиҳан. Ну, ҳарҭ екскурсиа даараӡа иҳаракны имҩаԥаагоит, екскурсиа имҩаԥазго аҵарауаа, значит, апрофессорцәа, акандидат наук, значит, адиплом змоу, баша-маша уа ус иазыҟаҵам, днаҳашьҭӡом, даргьы гәахәарыла иазыӡырҩуеит иааиуа, рдырра иацнаҵоит абри аԥсабара иазкны иҟоу адыррақәа. Нас убас иуҳәар ҟалоит, абри ҳара, абри аботаникатә баҳча уи аԥсабаратә музеиуп ҳәа. Уи ус егьыҟаҵәҟьоуп иара. Аботаникатә баҳчаҿы еиҭаҳау, еиуеиԥшым аконтинентқәа рҟынтәи иааго, зԥыхьашәара уадаҩу, акыр шықәса зхыҵуа аҵиаақәа, аҵлақәа реиқәырхара залыршахума? Нас ижәбоит ҳакәша-мыкәша шыциахьаз. Хымԥада, ҳара ҳботаникатә баҳча еизгоуп, адунеи аҿы континентс иҟоу зегьы рҿынтә иаагоуп. Уи абри ҳаԥхьаҟа, абри аҵара ду уаанӡа аус зуаз урҭ алшара дуқәа ҟарҵеит. Аха абра рыцҳарас иҟалаз аибашьраан даара ааха ду аиут ҳара ҳботаникатә баҳча. Уа даараӡа ахқәа злоу аҵлақәа рацәоуп. Иҩазқәагьы, иҩақәозгьы ыҟоуп. Аха ҳарҭ, хымԥада, аимадарақәа ҳамоуп адунеи аҿынтә аботаникатә баҳча, ус, уи ацхыраара ҳарҭоит. Уи хәыҷы-ҷыла есышықәса азырҳара ҳаҿуп. Есышықәса, џьара ҳанцалакгьы иаагоит аҵиаақәа, нас аҵиааҵәҟьа иара ахаҭа ҳзаамгаргьы ажәлақәа, нас ара изҳарҳауеит, ҩышықәса, хышықәса раамышьҭахь еиҭаҳҳауеит, хәыҷы-ҷыла азырҳара ҳаҿуп. Егьыс аибашьра ааха ӷәӷәа ҳнаҭеит, уи 800 хкы атропикатә зынӡа иаҳцәыӡит. Избанзар, еилаԥыххаа иҟоуп асаркьа лыхны иҟаз атеплицақәа. Урҭгьы хымԥада ишьақәыргылатәуп. Агәыӷра сымоуп, аиҳабыра рахь, значит, аҳәаҳәара ҟаҳҵахьеит, иахаҵгылап ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, атропикатә ҵиаақәа урҭ даараӡа иуникалтәқәоуп, иԥшӡоуп, иааиуа асасцәа ирбар рҭахуп. Иахьатәиала урҭ идҳарбуам, избанзар, хыхь ишысҳәаз еиԥш, аибашьраан урҭ ҳцәыӡит. Абри сынтәа имҩаԥааго аконференциа рҽаладырхәыр сҭахуп Аԥсны анаукатә институтқәа, насгьы иара ҳаԥсабара ахьчараҿы интерес змоу, иара убра иацҵар исҭаху, абри ҳАԥсны аԥсабара иуникалтәуп. Абра иаҵшьны исҳәарц исҭаху, иара ҳара аԥсуаагьы абри ҳахӡыӡаауеит аԥсабара ахьчараҿы. Иуҳәар ҟалоит, абри Аԥсны иахьа аҵиаақәа иҳамоу, иара инхо аԥсуаа, егьырҭ иҳаланхогьы, аԥсуаа, значит, ирҿырҵааит ҳәа уҳәар ҟалоит, иҳахӡыӡаауеит. Абри, значит, аԥсабара, уи, значит, аахақәам агьуп, аха еиҳарак ихьчоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Ихьчоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, нас иацҵарц исҭаху, ҳарҭ абри аҳәраԥсаратә, абарҭ азаповедникқәа ҳәа ус уҳәозар, иахьатәиала аҩбатәи аҭыԥ аанаҳкылоит. Аха абыржәы Кәыдрытәи аиҩхаа, уигьы убрахь, абри азаповедник ахь убас иҟарҵар рҭахуп, убри иныӡбаха, ҳарҭ адунеи аҿы актәи аҭыԥ аанаҳкылоит абри убарҭ аҳәраԥсарақәа рганахьала. Уи даара акрызҵазкуа усуп. Абри ҳАԥсны аԥсабара ахьчараҿы даараӡа ус дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Сара иахьынӡаздыруа, шәара ишәылшәыршеит шәбаҳча аҩныҵҟа иҟоу ашыц аиқәырхара. Убри иашоуп. Аантә ҳарҭ ахәшәтәра мҩаԥаагеит. Аантә мҩаԥаагеит, даараӡа аџьабаа ҳнарбеит, иара иаҳцәыӡыргьы даара убри иахьымӡӷын, избанзар иара убасҟак азҳара цәыуеит, еиԥш, сантиметр заҵәык ауп еихазҳауа шықәсык ала. Еиҳарак еиқәырхоуп, амала хәыҷык ааха ҳнаҭт, аха еиҳарак еиқәырхоуп аҳәаратәы убас иҟоуп. Ҳара иаадыруеит, шәара 2015 шықәса рзы Лондон имҩаԥгаз жәларбжьаратәи анаукатә конференциа шәшалахәыз. Иара убас иааиуа аԥхынразы Аԥсныҟа раара шазгәаҭоу, адунеи аҿы аботаникатә баҳча зегьы иреиҳау ҳәа иԥхьаӡоу абаҳчак иоу ахаҭарнакцәа. Уи даара шьаҿа бзиоуп. Сара исҭахын иҳахәаԥшуа ирзеиҭашәҳәарц убра шәыҟазаара аан ижәбаз атәы. Хымԥада, Лондон ҳаицны ҳаҟан Аԥсны аекологиа аиҳабы Савели Михаил-иԥа Чиҭанаа, ааԥхьара ҳаман. Иџьоушьаша, ҳарҭ Европа ҳхаҵаӡам, аха анаука усзуҩцәа убас убра ҳаҭыр ҳақәҵаны ҳрыдыркылт, апленартә докладқәа ҳдырҟаҵеит. Иара иуҳәар ҟалоит, адунеи ҳахадырҵәеит ҳәа. Уа иҟан Европа абиологиа иадҳәалоу аҵара, уа Американтә, Африкантә, Азиантә, Иапониантә, уа иҟам ҳәа сара аӡә дзымбеит. Даараӡа иҳаракны имҩаԥасит. Даргьы ҳара ҳдокладқәа ахәшьара бзианы иарҭеит, азҵаарақәа рацәаны иҳарҭеит, интерес ду ркит абри Аԥсны, Лондон убра, акороль Лева лыхьӡ ахуп баҳча Киу ҳәа иахьӡу, уи 20 000 ҵиаа хкы зҳауеит, даараӡа иботаникатә баҳча ду ҳәа иԥхьаӡоуп. Миллионк инареиҳаны аколлекциа изгоуп, агенофонд. Убра Аԥснынтә иҟоу аҵиаақәа маҷуп. Дара Аԥсны абеиара рдыруеит, даараӡа интерес иркит абри Аԥсны иҟоу аҵиаақәа убра дара рколлекциаҿы издырҳарацы. Убри аҿынтә аицәажәара ҳаман. Дара аԥхынӡа иаар рҭахуп, аиқәшаҳаҭрагьы ҳабжьарҵар, убас идеиақәа ыҟоуп. Ҳарҭ, значит, Аԥсны дара рҵара ауааи ҳара ҳҵара ауааи експедициа ҟаҵаны, аҵиаа ажәлақәа изганы, дара рҿы иганы, убра, значит, ирыздарҳар рҭахуп. Уи ус иара аботаникатә баҳчақәа ус аиқәшаҳаҭра бжьоуп, уи даараӡа, уи ҳара ҳАԥснгьы адунеи иахадырҵәоит, уа ҳара иаабеит, тәылацыԥхьаӡа ҿынтә аҵиаақәа рымоуп. Аԥснынтә ианаамба ҳҵааит, абри абас изыҟалеи ҳәа. Уи убас рҳәеит дара, аибашьра аамышьҭахь арҭ интерес ҳаман рҳәеит. Аха абри аибашьра иахҟьаны амзызқәа ашәышәҿы анеишьа ҳмоут рҳәеит. Аимадара ыҟаӡамызт. Аимадарақәа, еи. Даргьы иара ааԥхьара ахьыҟарҵазгьы ҳарҭ гәахәарыла иҳадҳкылт, избанзар Европа убра убас иҟоуп. Абри ихаҵам аҳәынҭқаррақәа ааԥхьара шамахамзар ирыҭаӡом. Аха ҳарҭ убра иҳарҭеит, уи иҟазҵаз абри ҳботаникатә баҳча адунеи иахаҵәаны иҟоуп, нас Аԥсны иуникалтә аԥсабара. Убри сара даараӡа агәаҳәара ду убас иснаҭеит, насгьы ҳцара алҵшәа амоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, дара убас, значит, адҵа сырҭеит, абрантә англыз бызшәа здыруа, абиологиа аганахь изыҟаҵоу аспециалист, убра мызкы дара рҿы иԥхьаны, значит, дыргоит, дара рҳарџьала идырҵоит абри аекспедициа аан аекспедициа иаҭаху аусмҩаԥагарақәа шаҭаху. Уигьы ус маҷым ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар Англиа уи еицырдыруа адунеи аҿы ҳәынҭқарроуп, насгьы иара абри апарковое искусство ҳәа изышьҭоу уи ахы-хыҵы зуоуп, уа иԥшӡара апарк еиҿкаа, шамахамзар, нас хәыҷык сныҟәахьеит, изымбацт. Уа даараӡа абри аԥсабара пату ақәырҵоит, ну, хәыҷгьы дугьы, нас интерес кны сызҵааит, ахәыҷы абаҳчаҿ дахьныҟәогьы идырҵоит абзиабабара аԥсабарахь. Убригьы ирҿуҵаашьа, ахымҩаԥгашьагьы. Ахымҩаԥгашьа, да. Уи дара абри аҵиаа, ну, акалашәақәа ихылаԥшуан. Сара иџьасшьон, уи иара ақалақь аҿгьы, иара апаркқәа рҿгьы, уи ауаа убас иахӡыӡаауа, ду иҿырԥшыгоуп. Аиашазы иҿырԥшыгоуп, даараӡа. Нас убра саныҟаз убас расҳәеит, сынтәа ҳарҭ ишҳамоу абри 16-тәи шықәса рзы аиубилеитә конференциа гәахәарыла ирыдыркылт. Уи, убра ҳара ҳаныҟаз абарҭ ҳдокладқәа адунеи аҵара дуқәа, значит, рдокладқәа хыркьырԥхьаз, ҳара ҳдокладқәагьы, апленарный докладқәагьы англыз бызшәала иркьыԥхьит. Уи нас убра иануп ҳарҭ Аԥснынтә ҳашнеиз, ҳақалақь ахьӡ, ҳаинститут ахьӡ, ну, уигьы хәыҷык аӡыргарахь иатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас аҵарауаа еибадырыз ҳрацәоуп. Уигьы шьаҿак ҟаҵоуп абри абиологиа анаука Европа аӡыргаразы, абас агәаанагара сымоуп. Ҳаиҿцәажәара хыркәшамҭазы абас еиԥш азҵаара сымоуп. Ишԥацо иааиуа акурорттә сезон азы аҽазыҟаҵарақәа, урҭ уажәнатә нап рылашәкхьоума? Ааи, уи ҳарҭ ҩнапыкла аусура ҳаҿуп, амала ари акурорттә сезон даара икьаҿуп, хымз роуп нахьыжьны, июнь инаркны, ну, сентиабр, хымз, ԥшьымз. Аха ҳа ҳзы ԥсшьара ыҟаӡам. Уа абри адиректор ихаҭыԥуаҩ Евдокиа Владимир Лакоба, убри лнапы иануп, акы агмыжькәа, излаҳалшо ала, иара аҳәынҭқаррагьы изларылшо ала иҳацхраауа, аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, амҩахә аасҭақәа, нас абарҭ аӡҭачқәа, ҵыԥх аӡҭачқәа ԥшьба ракәын иҳамаз, ҵыԥх аҽакы ацҳҵеит. Уигьы уа изҳарҳауеит абри акоролев ҵиаа Викториа ҳәа иахьчоуп, убри убасҟак иԥшӡоуп. Убас есышықәса еиӷьу, хәыҷы-хәыҷла ҳаиӷьу ҳаауеит. Уи еиҳа маҷӡам, аха иааиуа абри иҵегьгьы аҩынтә-ахынтә рааира агәаԥхара иоурц убас ҳаҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Бзиара шәымазааит, иҭабуп. Иҭабуп. Бзиара шәықәса. Ҳтелехәаԥшцәа, ҳара ҳиҿцәажәон Аԥсны анаукақәа ракадемиа иатәу аботаникатә институт аиҳабы Едуард Гәыбаз. Иахьа Аԥсны жәлар рпоет, амилаҭтә литература ашьаҭаркҩы Дырмит Есыф-иԥа Гәлиа даниз иамшуп. Иара иԥсҭазаара зегьы азикит ихатәы бызшәа аҿиара. Инапы иҵиххьан имаҷымкәа алитература аҿиараҿы ицхыраагӡахаз арҿиамҭақәа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы абри амш аҽны ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵеит ҳаҳҭнықалақь аҿы иҟоу Дырмит Гәлиа ибаҟа амҵан. Дырмит Гәлиа ибзоурала ҳара ашкол хәыҷқәа иҳамоуп алшара аԥсышәала аԥхьара, аҩра. Аԥсуа жәлар рҩыра, рлитература, ркьыԥхь, рнаука, ртеатр, рҭоурыхҭҵаара, ретнографиа иашьаҭаркҩу Дырмит Гәлиа диижьҭеи сынтәа иҵит 152 шықәса. Иарбан хырхарҭазаалакгьы Дырмит инапы зықәкымыз, Дырмит инеимыгӡоз акагьы ҟаҵамызт. Уи ҳажәлар рҿахәы рҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа риҭеит, иара иаԥиҵеит ҳбызшәала аҩыра. Уи ҳара ҳзыҳәа ицҳан адунеитә литература, адунеитә культура, адунеи наукахьы ҳнеира азыҳәан. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ашкол хәыҷқәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Дырмит Гәлиа анышә дахьамадоу ибаҟа ахьгылоу аҳҭнықалақь Аҟәа. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Анзор Мықәба игәы иаланы иҳәеит, Дырмит Гәлиа имшираз дыргәаладыршәарц арахь имҩахыҵыз рхыԥхьаӡара ахьмаҷыз. Дырмит Гәлиа ашәҟәыҩҩцәа рымацара дыртәӡам. Ҳажәлар зегьы дыртәуп, ҳажәлар зегьы дырзааԥсеит. Убри азыҳәан имшира аныҟоу амш аҽны иҵегьы ауаа еизалозароуп. Абызшәа ахьысҳар ыҟоуп. Дырмит Гәлиа ианамуаз, иахьынӡаилшоз, ицәыҵагәаны акәзаргьы, анбанқәа аныҟаиҵоз, мышкызны уи ирхашҭырц азы акәӡам изыҟаиҵоз, ирхамышҭырц азоуп. Есышықәса ишаԥу еиԥш, еизаз зегьы мҩахыҵит Дырмит Гәлиа иҩны амузеи ашҟа. Уи аусзуҩцәа арыцхә инамаданы иаздырхиеит афотоцәыргақәҵа. Араҟа аԥхьаҩцәа рзы иқәын Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иатәу агазеҭ «Аамҭа» ҷыдала апоет изкыз аномерқәа. Анаҩс Дырмит Гәлиа иҩны ауада ду аҿы имҩаԥган агәалашәаратә хәылԥазы. Уи аартуа амузеи аиҳабы Светлана Хәырсаиаԥҳа иазгәалҭеит, амҳаџьырра иагаз ԥшьышықәса зхыҵуаз Дырмит Гәлиа Аԥсныҟа дахьзыхынҳәыз аԥсуаа рзы аҵак дуӡӡа шамоу. Ԥшьышықәса зхыҵуаз ахәыҷы, са сазхәыцит, абри убрахь дынхазҭгьы, иҭаацәеи иареи. Абри абрахь дыхнымҳәызҭгьы Есыф усҟан. Иахьа ҳара ҳлитература, ҳкультура, ҳхәышҭаара, ҳаинтеллекттә ԥсҭазаара шԥаҟаларыз ҳәа Сазхәыцын, аиаша шәасҳәап, сцәа сыҭӡыӡартә еиԥшҵәҟьа убас снанагеит. Светлана Курсаиаԥҳа илҳәеит ргәы ишҭоу аҩны музеи асаит аҟаҵара. Ахәылԥазаҿ ргәалашәарақәа еиҭарҳәеит ҷыдала Дырмит Гәлиа дызбахьаз, дыздыруаз ашәҟәыҩҩцәа, анаукатә усзуҩцәа. Хаҭала, значит, санстудентыз, усҟан иԥсы шҭаз сихьӡеит, иԥҳа рҵаҩыс дҳаман, аурыс литература даҳзаԥхьон. Зныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳлыман астудентцәа, ҳаалгахьан, иара ҳаиқәшәахьан абри аҩнаҭаҿы. Са санҭаз усҟан аԥсуа сектор маатыцызт. Дҵааит, аԥсуаа шәоума ҳәа, ҳаҟоуп ҳҳәеит. Уанда Шоҭа Ҷкадуа, Анатоли Аџьынџьал, сарагьы курск аҿы ҳаҟан. Игәы иахәеит, егьит. Ашәҟәыҩҩы Владимир Басариа игәалаиршәеит аԥсуа алфавит ақырҭшәахь аиагара даҿагыланы Дырмит Гәлиа иқәгылара. Аҩбатәи аетаж абарҵа абас иҭбааны иҟан, дааин даақәгылеит. Ҳара ҵаҟа ҳԥшын, ирацәаҩны ауаа. Даақәгылан иҳәеит, абри, иҳәеит, абри ҳара хәыҷык иҳақәыӷәӷәон иҟоу аус аҟны ақәԥара аҭахызаргьы ҳақәԥоит, иҳәан, абас инапқәа, имахәарқәа абас ааҟаиҵеит. Абри сгәалашәон. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аиҳабы Нона Ламиаԥҳа илҳәеит аҵаҩцәа ҭакԥхықәрала ишазнеиуа апоет иҩымҭақәа рҵара. Иаҳараӡак иара иавтобиографиатә ҟазшьа змоу иҩымҭақәа. Автобиографиатә ҟазшьа змоу ашкол сышҭалаз акәзар, шаҟа иуадаҩыз усҟантәи аамҭа азыҳәан иара ишкол ҭалара, иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы ахәыҷқәа ԥынгыла рымаӡамкәа ашкол ахь иааиуа ахәыҷқәа иазырхәыцны арҵаҩцәа иахьынӡарылшо ирыларааӡоит ашкол аҵара бзиабара, аҵара рымҵарада ԥсыхәа шамам, насгьы зегь раԥхьа идыргылар шакәу ҳара ҳхатәы бызшәа. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа ирыԥхьеит Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа. Ақырҭуа ир Аҟәа ианалала, раԥхьаӡа изихсыз Дырмит ибаҟа. Аха апоет игәахы аналамла, иусқәа шҽеимхоз идырит аӷа. Апоет дӷәуп, аха даагылазар, дзышьцылаз ами иԥызҵәахьаз игәахьы. Уамашәа ибаҵәӡам Дырмит иааникылазар, аӷа иҭирҟьаз раԥхьаӡатәи ахы. Уи дымцеит иқалақь гәакьа далҵны, аӷа дшәыӡыӡоит дынҭаԥшыр илакҭа. Сгәы иабоит дгылоушәа игәы иалҵны, имшираз ҳахьзымеизаз иҩнаҭа. Иқалақь агәҭан дахьгылоугьы ихала, Аҟәа ахы ишақәиҭхо агәра игоит. Ҵабыргуп, аӷа ихҭыԥқәа еинԥыҟҟалоуп, аха деицақәам, дышдырмиту даанхоит. Абри соуп сара, харантәи иааиз сасра, икарандашь кны дсазҵааит сара. Суҳәоит исоуҳәарызеи, уазусҭада уара? Сара адунеи ду аԥа соуп, иара убри алагьы сара сыҽхәаҩуп, еилырганы иуасҳәап, сара саԥсуп, аԥсуа жәлар рԥа соуп сара. Ажәытәӡан аџьамцәеи арабцәеи Кавказ иқәцаны иказцаз иреиуоуп дара, исашьоу, срашьоу ақьиацәагьы сара суацәа роуп. Ахәылԥазаҿ изырган Рита Ԥациаԥҳаи Светлана Палԥҳаи авторцәас измоу адокументалтә фильм. Афильм раԥхьаӡа акәны ахәаԥшцәа идырбан. Уи аҿы лаб изку лгәалашәарақәа еиҭалҳәоит Дырмит Гәлиа иԥҳа Татиана. Аиҿцәажәара ҭаҩын 80-тәи ашықәсқәа ралагамҭаз. Амра Мҷыԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит Дырмит Гәлиа игәаларшәара иазку адырраҭара. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, уажәазы абри ауп, иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы ишәыдаагалалоит еиуеиԥшым ацәымҳара змоу атемақәа. Ҳдырраҭара абри ала ихыркәшоуп, абзиараз.